ကျွန်တော်ကြီးကြောက်ရွံ့ရုပ်ကြည်ခြင်းနှစ်ချင်းတဲ့တော့ရဲ့ချီးမွမ်းခြင်းကိုကိုယ်ခြင်းကိုကိုပြုဖို့အတွက်ပဏာမကျင်းစာတစ်ပိုက်ကိုဖတ်ချင်ပါတယ်။ဖြောင်းမတော်သူတို့သာရဖျားကိုအမိပြု၍ရှင်လန်းစွာတဲ့ခြင်းဆိုကြလော။ထောမနာပြုခြင်းအကျင့်သည်သဘောဖြောင်းတော်သူတို့နှင့်ထိုက်တန်လျောက်ပတ်ပေ။စောင့်တည်း၍သာရဖျားကိုချီးမွမ်းကြလော။ကျိုးဆယ်ပင်ရှိသောဒုရိယာနှင့်ထောမနာတဲ့ခြ
Tara Pia e Nogaba Dodi, Chalmabi. See no Mudamiado, Mudo Dile, Tisadiani, Nijai. Don't the Dogmino do Sala, Pine Jemali. Jeru to the Guas, Don Jaya. Jesu Midorship, Pia, Tina, do a good Jesu Jenny. Tadamir Dini, Chimwa, Google Jemma. ဒါရှင်တော်ဝင်ရဖြာစင်ကြအုပ်စိုးနေရယူပါလွတ်လပ်စွာလှုပ်ရှားပါဘုရားကပါဝင်ချီးမွမ်းကြမယ်တာသမီမအစဒီမှာရှိတဲ့တမန်ပရိသတ်အယောက်ဆိုင်ကိုလည်းကိုရောကောင်းကြည့်ပေးပါဒီခေတ်မဲ့သူတွေဆက်ပစ္စည်းကိရိယာတစ်ခုချင်းလည်းကိုရောကောင်းကြည့်ပေးပါလာစေရှိတဲ့ညီကောင်မောင်မဆရာမအယောက်ဆိုင်ကိုလည်းဘေးကင်းလုံခြုံစွာနဲ့အချိန်မီပို့ဆောင်လို့ပါဒါသမီးရဲ့ချီးမွမ်းခြင်းကိုယ်ကိုယ်ချင်း
ကျွန်တော်ဒီနေ့ချင်းမကုတ်ကွယ်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်နှလုံးသားတစ်ခါကိုဖွင့်လိုက်တာအားလုံးမတည့်ရက်လက်အောင်မြင်သူထအောင်မြင်သောသူဆက်ချင်းတွေကိုအားရပါးရလက်ခုပ်တီးလက်ကိုရောဖျားကိုချင်းမကုတ်ကွယ်ဖို့အတွက်ဖြစ်ပါတယ်အားလုံးကိုယေရှုနာမအားဖြင့်ထိတ်ခေါ်ပါတယ်
ဘုရားရှင်ကျွန်တော်တို့ဘုရားရှင်ကိုပြောမှာသင်မယရှိရတဲ့ကိုပြောပြပါဘုရားယေရှုခရစ်တော်အဖြစ်အောင်မြင်ခြင်းအောင်မြင်တော်သူဖြစ်တယ်ဆက်လက်ပြောမှာဖြာခင်ကိုယ်ကိုယ်ဘုရားတဲ့အစင်သိအားရမဲ့အချင်းမဆွေးသူများအားလုံးလက်ကလေးမြောက်ပေးကြပါဦးအာမင်လက်မြောက်ပေးရသူအားလုံးတို့ဖြာခင်ကောင်းစေပါစေဆက်လက်ပြောမှာထိုဖြာရှင်ကျွန်တော်တို့ဘယ်တော့မှနားမကြားရဖြာ
Oh,
Amen.
tomorrow machine manajin jin ni tomorrow machine one jin ni tomorrow machine ma tan ma jin ni along korean shi ro ma di ka ni ma tan ma bi phit de tomorrow ma shi ne ma tin ne jin ni along di ka ni ma tin ne bi phit de di twa cha di tsin ko tomorrow chorus ni ko tomorrow tin ne bi lo ma long na dai ka ni Worship Usang Bidwadodami, Sutin, do decap be the precious stone of Puego, in Shupianaman County, Biba E. Celebrator, Richard, you do young chin, chin, thin, or the new name, would you cook with Jin season go set to Abu Andre? Cheuzo, thin, or motto go to Guamata Yaletti, so Javaso.
ရှိမွန်ကောင်းတိဖြစ်၍ရှိမွန်ကြလော့တရား၄၀ခုနှစ်ခုမြောက်သောဆလံအတိုင်းဟဲ့ဘုပြုကိုယ်ခွင့်နှင့်ဆန်နှင့်တမန်ကျမ်းစာတစ်ပုဒ်ကိုဖတ်ခြင်းပါတယ်ယာဇဝင်ကျုပ်ပထမဆုံးခန်းကြီး၁၆အငယ်၂၉ယာဇဝင်ကျုပ်ပထမဆုံးခန်းကြီး၁၆အငယ်၂၉ထာဝရဘုရား နာမတော်သည်ဘုံကြီးတော်မူသည်ဟုဝန်ခံကြလော့ဥသောတကားကိုဆောင်ခဲ့လျှင်ရှိတော်သူချင်းကကြလော့အာမင်ဖတ်သွားတဲ့အတမန်ကျမ်းစာဒီရောက်တိုင်းတွဲကောင်းကြီးဖြစ်ပါစေတော့ကျွန်တော်တို့ဒီတစ်ခေါက်အစီအစဉ်အတွက်ဆက်ကဆုတောင်းကြပါစို့ကောင်းငွေမနိုင်ရှိတော်မူသောသာသမီတို့ကိုယ်ွယ်ခလုံးရာအဖထာဝရမြတ်စွာသောဘုရားသခင် ကိုယ်တော်ကိုယေရှုတင်ပါတယ်ဖာတညာတန်လုံးကောင်းမှုစာနှစ်ချိတ်စွာအစ္စေယ၄၃၄နှစ်သစ်မှာကိုရောရဲ့ယူနာအသစ်နဲ့တူနိုးထားရတဲ့ခွင့်တဖန်ဘိမှန်တော်တို့လာရောက်ပြီးတော့ကိုပြုကိုယ်ွယ်ခွင့်ရလို့ကိုတော်ကိုယေရှုတင်ပါ၏ဒီတိုင်းပြည်မှာလွတ်လပ်စွာကိုယ်ွယ်ခွင့်ရလို့လည်းကိုတော်ကိုယေရှုတင်ပါ၏ပါဖာဖျားအစီအစဉ်အစလဲဆုံးကိုရောကပဲဥဆောင်မှာဝိညာဉ်တော်ဖျားလမ်းပြပါ ကျမ်းနာမယ်နှုတ်ကပတ်တမန်တရားသားမျိုးအသက်တာမှာအပင်ပေါက်တီးတီးပြီးတော့ဆက်လက်ပြီးတော့တိုးပွားစေတော်မူပါဗျာစီစဉ်တစ်ခုလုံးမှာဒီဆိုချီးမွမ်းတဲ့သားသမီးများတိခတ်မဲ့သားသမီးများကနာအသီးသီးမှာပါဝင်တဲ့သားသမီးအရောက်တိုင်းစီကိုကိုရောရဲ့စကားတန်တော်ကိုကြားစေတော်မူပါဗျာခင်သူသည်ဖြင့် internet line များကိုကောင်းကြီးပေးပါကိုရောရဲ့အသက်ရှင်တဲ့သမားတရားနှုတ်ကပတ်တမန်တရားကိုကြားဖို့ရန်အတွက်ကိုရောလမ်းဖွင့်ပေးပါဗျာ အပေါ်ဒအောက်ထကူးဝဲတော်သူတယောက်ချင်းစီတိုင်းမှာဖြာစီလွတ်တဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုခံယူလျက်အလာနဲ့ပြန်မတူတဲ့ကောင်းကြီးမင်္ဂလာတပါးပါးကိုရရှိခံစားနိုင်ရပါမကြောင်းတပါးဒီတလင်သက်ရှင်တော်မူသောသခင်ယေရှုခရစ်တော်ဤနာမတော်မြတ်ကိုအမိမြူးလက်ယူသေးစွာဖြင့်ဆုတောင်းဆက်ကချီးမွမ်း၍အစပြုကြပါ၏ပါ။ကျွန်တော်ပရိသတ်များနဲ့တူတကွမတရက်လက်တံပုံမှာအမတ်စင်၃၀၀ခုနှစ်ဆယ်ခွန် Line
ဆလဘီရောအပြန်အလှန်အားဖြင့်ဘုပြုကိုယ်ပွေရင်အတွက်အပြန်အလှန်ကိုဥဆောင်ပေးမယ်ဆိုခင်မောင်တန်းကိုအချင်းပေးပါရယ် နိဘိဒနဲ့သူအပြန်လာဖတ်ကြားခြင်းအဖြစ်ဝိပုကိုယ်ဝယ်ပွင့်ရန်အတွက်ခေါင်းစဉ်အရောတန်ဖိုမှာအမှတ်စဉ်49ကိုဖြစ်ပါတယ်တည်ရည်တရက်ကိုရှောင်ကြည့်ခြင်းနဲ့တုတ်တန်23 26 3နှင့်ဟေရှာယအနာဂတိကျမ်း5:7နှင့်23 နှင့်24ဟာဘကုအနာဂတိကျမ်း26:5ကိုရင်းဩဝါဒံပထမစာဆောင်ခန်းကြီးတို့ငယ်16ဆက်ကွန်ဂလာတိဩဝါဒစာဆောင်5 26:27ဖြစ်ပါတယ်တွေ့မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ကဥဆောင်ဖတ်ကြားလက်ပြန်လည်ဖတ်ကြားခြင်းအဖြစ်ဝိပုကိုယ်ကြပါစို့သပြည့်ရည်သည်လက်စားတတ်၏တည်ရည်တည်းသည်ယုံရင်ကပြုခြင်းအမှုကိုဖြစ်စေတတ်၏ထို့သောသောအဖြစ်မှားယွန်းတော်သူသည်ပညာမရှိ စပြည့်ကိုကြာမြင့်စွာတောက်လျက်နေတော်သူစေးနှင့်ရောသောစပြည့်ကိုရှာထားတော်သူတို့သည်ထို့သူသောလက္ခဏာရှိကြ၏။နောက်ဆုံး၌မွေကဲ့သို့ကြိုက်တတ်၏မွေဆိုးကဲ့သို့နာစေတတ်၏။ စပြည့်ကိုများစွာတောက်နိုင်တော်သူစေးနှင့်ရောသောတေရတဲ့ကိုတောက်ချင်းအမှုနိုင်အာကြီးတော်သူတို့သည်အမင်္ဂလာရှိကြ၏။မိမိအိမ်ကြီး၌အဝိချီးစီရှိခြင်းကိုမြင်လို၍သူ့ကိုရင်မှုစေခြင်းကတေရတဲ့ကိုလောင်း၍ တောက်စီတော်သူသည်အမင်္ဂလာရှိသည်။အကျဉ်းသူသည်ဘုရားသခင်ဘိမှန်တော်ကိုဖျက်စီး၏ထိုသူကိုဘုရားသခင်ဖျက်စီးတော်မူလိမ့်မည်ဘုရားသခင်ဘိမှန်တော်သည်တန်ရှင်းရ၏တင်တို့သည်လည်းထိုဘိမှန်တော်ဖြစ်ကြ၏ အကြောင်းမူကားဇာတိပဂရတိနှင့်ဝိညာဉ်ပဂရတိသည်တပါးနှင့်တပါးဆန့်ကျင်ဘဲဖြစ်၍တင်တို့သည်ကြင့်ကျင်သောအကျင့်ကိုမကျင့်နိုင်ကြ။ဇာတိပဂရတိအကျင့်တို့သည်ထင်ရှားကြ၏ထိုအကျင့်တို့မူကားသူမယားကိုပြမခြင်းမတရားသောမိထုံ၌မှီဝဲခြင်းညီယူစွာကျင့်ခြင်းကိလေသာလွန်ကျူးခြင်း သူတို့ကိုညူစုခြင်းလူအသက်ကိုတတ်ချေရေမျိုးကိုတောက်ကျူးခြင်းပွဲလုတ်ခြင်းမှာစာ၍ထိုသူသောအကျင့်ပေသည်သူတို့အကျင့်ကိုရှင်သောသူတို့ဘုရားသခင်၏နိုင်ငံတော်ကိုအမွေမခံကြရအထက်ကငါပြောနေခဲ့ပြီတိုင်ယခုပင်လည်းငါပြောသည်အာမင်နှုတ်ကပတ်တော်သည်အရောက်ချင်းစီတိုင်းကောင်းကြီးပေးပါစေအာမင် ပြန်လှန်ကိုဥဆောင်ပေးသွားသောဆရာဦးခင်မွန်တန်းနှင့်အတူနှုတ်ကပတ်တော်ကိုဝန်ခံရွတ်ဆိုသွားသောဓမ္မပရိသတ်ပေါင်းကိုဖျားခင်သားဤကောင်းကြီးပေးပါစေကျွန်တော်ခုချိန်မှာဆက်လက်ပြီးတော့တင့်တော်ရဲ့ကွာရာတန်ဆန်းကိုသားမှာဖြစ်ပါတယ်ကွာရာသမားများကိုဖိတ်ခေါ်ပါတယ်
ဘဝရတန်းဆောင်အားဖြင့်ချင်းမွန်ကြတော့လူငယ်ရောက်တိုင်းစွေဖျားသခင်ကြော်တော့ကောင်းချီးမင်္ဂလာတွန်းလောင်းပါစေကျွန်တော်ခုချိန်မှာအားလုံးပါဝင်ရမယ့်အချိန်ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ခန်းစားရတဲ့ကောင်းချီးမင်္ဂလာကိုလည်းပြီးတော့လူငယ်တွေပြည်လူဘုရင်အတွက်အလူတော်ငွေကောက်ခံနေတဲ့အချိန်မှာတည်သင်ရှင်ရှိုင်းဝင်ထမ်းမှာဆိုလိုကြမှာဖြစ်ပါတယ်လူငယ်ဆက်ကချင်းကိုတော့ဖာသင်းဆရာနေပြီးတော့ဆက
Jesus,
역시 내 몸아 펴신 건이 비바디 Down Java, so a papia, Igaba Loga, Giga, Pijare, Pimiama, P. Nine Donale, Polonia, Yeda Kuha, Uroshian Babe, the Mati Abshin, Chenru, Kanza, Vido, Sinjin Yadalu, Ignile, Eddie, Jig Dihudo, Tarapian, I, Kuluneka, Uro Chuiva, E. Uro Piva, E. Uro Tava, E. Uro Nama Gaba, Sasa Bongi Basi. Eri Kangji de Gujitalia, Nera Miara Ta, Sidana Zigne, Luredu, Ah, Longi, Shunaman, Kangji Bide, Online Pawendotu, Layo Pawendu, Bodamani, Amialu, Autakani, Chishu, Kong Ah, Yubi Pawendu, the Bada Yashide, Kangji, Yetuatu, Amu, Mu, Denoye, Amuro, Tadna, A Pom Pom Tua, Janajmaya, Tata. Pawemi, who Pawenedu, Ah, Lungtua, what piece of neck, Gangi Tayao Siva, Sevur Pu Abdul Gau, Gubu Abdul Gau, Tachuegia, Ti Sau Chen, Adeno Yetana, Puyi Kanda, Adeno Ekon Tessin Jen, Sutherpin, Dari Dua, Pawendumia, Gogrido, Dain Gangi Pilia, Ilurong Miagule, Ure Amuro, Tanaro, Dua Che, Wenso, Tong Puba Mi Chow, Aki Shugama Option, Yudi Limia, Swapje, Dilu Buzo, Saka Bari Pia, Ami. Solo Apin, Guno Chuan Dwado, Pitan Shin Shan Wien and Du, Lurong Wing Gokan Bede, Pakim Ya, Lurong Wing Goseka Bede, Patin Shani Dugwa, Tewin Bowin Jad, or Mabrita Bong, Bodu, Chadkin Jewado Gong Chiming Latuna Mazi. Jaru, Eating Arojaru, Tadad, where Yi Chi and Ayani Babi, Jaru, look about the Madiago Jan, I am at Chim today. Look about the Madia Gudo, Swaru Chit, Padim Santama, Jana, and my pip party. Look about Madia Gumajana, came Madame the Ching, who breathed a yanny to what he said, Buya, and drew a mustin' day and a sang Aunt Tambuma. We la thought, don't go more juice, read a mustin' to bag neck, chorus go this so bizarre, come on, Padim Santama, Madame the Nagujama Tibari. Kamiro taro tan shendo winyano pia. Chone tu shi ne lu chizu tene. Chono biojin ta goro biojin da pshi siva. Laki ye shu nama a pshi suk down here we nga bare pia. Ami. Break that time I ma vi. Alungu bing la walu no kon sata lu bare. Pia the king ye chizro chimon bare. Chonru a chizro jambo na taun na sa ligu ne. Chonru. John La, Batama, but Nayanido, Piatka, and Bosom Bari, Bosom no Mudo, Piatka, Nama, Bongchi, Mingla, Shibazi. She was a galley to loan it, Yan Abbe Jamari. Piatka, who Mason Shone, Duha. Bam, Mason Shombu, Ami. Yabiojane, Piatka, who Mason Shone, Duha, Bama, Mason Show. Adema, which is Song Shomu, Shigong Shime. Dema, Logiza, Song Shomu, Shigong Shime. Ukana Jamae Anelu Kana Anere Song Show Mu Shigong Shime. I mean change it out then by the king who must song shong tara jow, then Bama Mashom Shede Ame. And I general one kayama shede.
เอาดีกันนี่ที่ขั้นเรียนจันทร์ว่าเทนเนสส่งช่วงตัวอะไรกี่สาบเองสิ่งที่มาเก่าผิดจ้าเลยยี่จีราจันทร์ว่าพยายามมาส่งช่วงบุเบยี่จีราบ้าแต่อย่างดีกันนี่พยายามมาช่วงเนี่ยตัวบ้ามาช่วงบุสระดาลิวชิลเราพยายามที่เก่งว่ามาช่วงเนี่ยตัวบ้ามาช่วงบุเราดีกันนี่เลยเชื่อว่าบ่ดอลลาร์เซโร่อินเทอร์เน็ตไลน์จ้าระส่งช่วงนี่เลย เนาะจันรู้ดีวีพีแอนด์แคเคลีบอกตั้งใจนี่อะตัวรู้ดีจะวิ่งตั้งใจมาสั่งยังสั่งยาเลยจันรู้ออฟฟิเชียลีเวทาร์เรดีพีแอนด์เล่มายาโรอุปเชดเอ้แต่เจ้าจะช่วยเฟซบุ๊กกันนี่ประมาณชีเดตุเรียบเนี่ยแต่ยากขันเจน่ายูทูบกันนี่ยันชีลุยาเลยกูจันรู้ยูทูบกันนี่พยองหน่วยบีเดย์เฟซบุ๊กก็รอสิ่งที่ทำให้เราอยู่ชีเดอาเมนะแต่เจ้าเฟซบุ๊กปริตามีอันที่นี่ดอกนั่นเลย นั่นเลยพี่บุ๋มยังจะยักขันดูเลยเฟซบุ๊กมารอไลน์อ่ะจะต้องดีตัวตัวเช่นเดียวกันวีพีอ่ะมายาลูกเช่นเดียวกันเราดีมารอเนาะเดี๋ยวเราไม่ว่าเช่นลาชีเดี๋ยวดูเลยพี่อ่ะกางจีพี่ว่าสินะแต่เราจันรู้ทูดาวมาบ่เนาะเด็กๆกางโซนักวัดอะไรอย่างนั้นเท่านั้นวันตาเลยแต่ช่วงเลยมูอีรอสาวเนี่ยกุยเดี๋ยวดูเรื่องไลน์เนี่ยจะยังจะมาบ่เนาะเราไปเพียบๆไปดูไปเพียบๆเช่นเดียวกันเนี่ยชิสูเดี๋ยวดูเรื่องอารมณ์ชิสูเดี๋ยวเนี
Eri YouTube mah buat video live cina incang le, papiya belu bare, lo lame pasuin office pobi pido amelu, isu nama ne buang kambare, aro now segali telung tapio jamare, lo akhir kiri gare, tengu ure si tabu lare lo tengah kanyu ratah de, tengu tempi bi jencapu lare lo kanyu tapasi, ame, ame no tadi dah matot doh ubi, no akhir kiri surane. Abang jom eh, akak keri surah, tengok si tabu lari surah dah de, tengok tempi bu, tengok jencapu lari lu kayu tak tu cepasi, amin. Ada tema akak ke one line ni, nak aku wujud jom eh, aku ber internet akak ke sabtu pi, tapi dari a channel aku, bobi jencapu, bobi tikan tapu, channel sesi tapu, na dah tempi dah lep cepat, na. Ekor macam jom ni ni apa? Paskabo mah, kong terlalu lut dua roli. Nengau lude, nyombi soalnya bayi oli itu shop mabijau, lude. Nyombi ni nyuda le, kau caca sih lebi amian no. Nyombi dia kare, nyombi dia cilai je, accha berjila no. Aku umma mide, tu baju sejuk sejatale, banaga katale, banakani, aku umma mide. Nyuda dia mama mide lom, ada dan like cila, kena kena cila tu mama mide ubi ada. No kau ada hulah romanti no. Nyombi tu accha berjila, tak kena tu mama mide tu, accha lebi tu. No hulah romanti, nyombi dia nyai ni, bahasa mama tau no. Nah, mungkin yang muda orang kuat cari, tapi cikai tak kena zat mama ini. Tapi muda orang mama bilam tu, kena kena cikai tu. No, aku lagi mungkin yang kau kau baca dore, kau dah lama luar. Sorry, kau dah lama luar, mahu sekarang jam ni fikir kau dah lama luar. Luar tu, ah, ni aku luar. Tu time ni, ngah time ni, ni aku carong. Aje masa bayar sekarang lama biar asin bi dore. Yang ni aku dia ni, yuk sozong tu yau Thailand bar. Tadi mungkin yang dia biar macam Thailand mana. Mereka nomor semua di Malaysia ni, no. Kami tu mesti jauh sura, pion luar luar ni. Nyazat, kami enggak doa me, no. No, ah, memang cora lah. Tapi terpaut jadi China dah, China dah, no. Jauh sura, kita jauh sura tu Thailand lah. Ayam tu mesti yang angsa, no. Malaysia, sengah main doa ni, langkir lapai video ni, pion ni, si doa ni, baju. Nenek Malaysia, ngan Malaysia, no. Nenek cora, ngan lecora. Eh, dah lu doa lah, no. Tapi Sensei kan lah yang tujuan bukan roshi deh, no. Mesoa ngasoa mesoa tapi mai deh soroshi deh, no. Doa soroma mai dah doa biola. Rohuan ni aku roh ni nak cora, ngali cora. Roh Thailand jauh, mesiu. Hari guna ngaruh Thailand lo biola, juga sus sepiya bela Thailand mah. Eh, dekat roh doa. Apsi ni, no. Mesti yang dia ni doa. Roh mewi soale tu ye, ala. Tu ye tu mian lah kena si. Kau suruh biola lama macam ni. Lari biola hati doa cah, dah cina. Abiudan soalnya hatu tor eh thamnya debio tak cair, matu ya. Ini lewe yang ciri soalnya, akhir akhir wanai ni, cunru upiat kian tempi ni. Adi yau cunru jenca ang lupi ni de, lu cunru balut dam le, kayu dam. Taliu siuzwa, api cene. Kero cunru gangsen li dekuk cunru na tau ni de. Ani gangsen lewe cunru dekini sak tua maap cipare lu, na cunru power point, na gulan bi cibu cipare. Kero gangsen yau balai so pung ok cene, pung luan cene. Eh, dah lihat jenuh na tahun ni.
อาจารย์มาพ้องอุดเลยสระบาลเลยนะพ้องล้วนเดชสระบาลเลยนะดาวจรุน่าท่องนี่ได้เช่นเดียวเราเนี่ยมันจะมาพ้องพี่ด่านเนี่ยพ้องกวยด่านเนี่ยมาดูเว้ยพ้องพี่เลยสระก็ลูกท่านเนี่ยยารียาไม่ได้ยามุ่งเชื่อแบบว่าพ้องกวยด่าลูกอ่ะแต่เมื่อกูจรุว่าพ้องพี่ด่านเต็นามาพ้องกวยด่านเต็นามาบ่าวเต็นนี่ได้เลยพ้องอุดเอาหน้าท่อง อาจารย์อะไรมาพ้องอุดเลยแล้วก็เนี่ยปากกาไปจนว่าพ้องอุดเลยจังเปียบเปียอันนั้นบาลีสระเนาะมิตรดาดีคัตเตย์น้อยาวบาลูดเลยพ้องอุดเลยอะไรที่กัจฉามาอาจารย์รู้มามิตรดาชิเงี้ยเนี่ยคัตเตย์น้อยาวกูเตียบาลูบิดาพิเศษนี่มาเลยพ้องอุบิดาพิเศษอามีตานอติมาทวดทวดไปเปียเนาะเนาะเดี๋ยวเราไม่รู้เนาะที่พ้องอุดเลยสระเนาะมิตรดาอิมิตรดาชิมาอย่า เอาจังอะไรมาดาลงเนี่ยปากกาจนว่าเปียบเปียเลยดีโนอีโนโนอีอ่ะสบีเนี่ยมูเรโนอีอ่ะพยานเนี่ยนี่รอเต็มอสเอาไหนเนาะแต่เป็นสบีเยมูรอตุกตุอาดันลูพิจารณาตรงตัวมันดีรอเอเจ้าเล่ากว่าถ้าวิ่งกับพยานเนี่ยนี่รอก็เลยกูไหนเนาะพยานเนี่ยวิ่งรอยีชูเร่บาดเสียบ้าตัวไหนตัวเอเจ้ามอสีพยานเนี่ยนี่รอลุนนัตตันโจอุสเอาไหนเนาะ พยานเนี่ยวิโรดโดดาในบีเจ้ากูนั่งชัดตัวใหญ่ยูรัสกายูยิสุเนี่ยนี่รอเอเซนบีเรนอ่ะงูเนี่ยนี่รอยิสุยองซาบิโดดาวนี้เนี่ยจริงๆตัดจ้าจริงๆบารีเนี่ยนี่เลยดาวกูเลยน้อยอะไรตู้ตัดดามาตู้พิจารณาคู่ยันไซเนี่ยบาเจ้าเนี่ยตู้ส่งพิจารณาลุตุสบีเนี่ยมูเร่ไอ้เจ้ามาตู้มาตัดตรงยาวชีเร่เชี่ยมาหามายาพัดตัดตรงยาวมาตาจีจงเนี่ยอันเงี้ยจงบอกเชี่ยมาเนี่ยหามารอมัด ยาพักก็รู้มั้ยที่หามาที่เลยแต่เป็นตู้ผิวตัวอวุ่นเนี่ยมาพ้องอวิวไม่ได้จังสามีทอดตัวเลยไอ้เจ้ามาเวตาจีจงเนี่ยเงี้ยจงว่าอวุ่นเนี่ยบาลูไปไล่ได้เลยพ้องอวิวไล่เด็กค่ะตู้ผิวนู้เลยค่ะไอ้พ้องอวิวเนี่ยตัวกางจีไปเลยจุดที่อัตตาเนี่ยก็ห่างพี่อามาเนี่ยมาเลยมาเนี่ยมาเลยดีกี่สานเนี่ยมาพ้องอวิวละไอ้โลกไอ้มามาถ้าว่ามาเนี่ยมาเลยเนี่ยตัวเองแต่ตอนลงพ้องไหนมามาหูแต่เป็นมิตรดาเนี่ยพ้องอวิวไล
ยังจีเร่เราไม่มีเลยสรุปว่าป่วยปอดอะไรแบบนี้นะอาเกี่ยวกับเช่นนะแต่ยังติดก็คันนี้สัตว์ตัวเงี้ยเลี้ยนี่คนเนี้ยมามีดาขัดมีดาขัดตีน้อยยาววัลุได้เลยพอโอเคนะแต่ยังดีน้อยอ่ะแต่ตุ๊กตาตรงยาวมาเนาะอะไรตีตาจีจงชีมาเนี่ยอันเงี้ยจงยาพักก็ตัวพี่พงอุ้งเลยแต่เป็นตุ๊กตาดุดยาตาหามากะมาพงอุ้งไป ไอ้โลกอีมามาเนี่ยมาเลยฮาตูมาเนี่ยงามาเนี่ยอาตูมาเลยงามาเนี่ยดิลูรีตัวเนี่ยเนาะตัดตั้งลงพ่อองค์ไหนมาโอ้โหแต่ว่าโลกอีเนี่ยอันนี้ท่านเนี่ยมาตัวไปจนมิดตาเนี่ยตัวอะไรเองไอ้พ่อเชื่อผมมาไอ้ตาจีจงเนี่ยไงโซน้อยอะกังจีปีเลยแต่เมื่ออามาเนี่ยมาเลยงามาโอ้เสียมาลูบูเดลูมิวสัตสันเนี่ยดูที่อัตตาลกูน้อยอะจริงเลยไอ้ใครเอามิวเรียบจัตนาเรียลุตัดตัว เราที่นี่จะรู้พงอุเชมิตรเนี่ยพงอุตตะตัวตุ้มยาพิบาสีอามีเราที่นี่เต็งเอมาเต็งอัลลูมาเต็งมาวนมาด้วยมามีท้าซูมาแต่คราวนี้บอกว่ามาพงไหนเนี่ยยาริมยาอิชิฮาตุมาเนี่ยเราจะบรรลุพงอุมฮาตุมาเนี่ยเราเลยที่รู้ไม่ตัวเราเนี่ยมาเนี่ยพี่อินอร์ตะลงสิบปีมาโอ้โหเอาเด็ดตุ้มมาวิเมงาพยายามมิตรเนี่ยคนละไม่เอริพงอุเชียเต็งว่าพยายามเปลี่ยนกางจีบีมาพิบเปลี่ยนนามาบงจีบาสี เอริพงอุเชนะดาวจันทร์มียาอีลงเรียบปากกาเชิญพิจารณาเชิญเด็กเกี่ยวบีเดตีนี้เราดูดีอะไรจะเก็บบาร์เรลเลยพงล้วนนะพงล้วนนะพงล้วนจริงสัวบ่าวเปล่าเลยเก๋เก๋เดี๋ยวมาติดจันทร์ปัจจุบันปัจจุบันเลยอาจารย์เนี่ยอีวะเก๋อาจารย์เนี่ยอีวะการเราจันทร์เราดาวเราตัวเราแต่มาจังใจมินามินมีเนี่ยบ้างเนาะมินามินมีสัวตัวจังอภิเจ้ายาวดาเนาะแต่การเราเสียอีเดี๋ยวว่าตัวตั้งบ่เสียอีสัวสกัดเลยติ่งมาปีรอลี เดี๋ยวเขาเลยพยายามจะเขียนอะไรอ่านดังกูพินเซ่เบ็ดเด็ดไอ้ว่าเลยพินเซ่อะไรอภิธาริทว่าอะไรเด็ดฮาบริดานามเลยเบื่อเนี่ยไอ้ว่าเนี่ยอ่านดังพินเซ่เราพันเซนเราเบื่อละอ่านดังพินเซ่เลยไอ้ว่าพินเซ่อะไรอภิธาทว่าอะไรเราดีนี่อ่านดังกูพันเซ่เนี่ยไอ้ว่าพันเซ่เนี่ยฮัลโหลแต่เป็นตัวนี้ยาวเยี่ยสมเพชฌมาเลยอ่ะจันทร์อภิธาริทว่าละ อะไรก็บอกจังคันนี้โตอันเงี้ยคนเนี่ยมาจะรู้อารมณ์ตีเลยอะไรไม่จริงเนี่ยปริศกุลี
Adanya iwa mah sumpah cak mahuara, betul mahuara le. Betul mahuara le, mahu unai yau lomba lo. No aku berpong ocean tenar le. Aku berpong semua yang lekat jahuara, no. Unai yau lomba lah. Cepat aku so ngamane tu mana berpamu unai yau lomba. Ada permau no, ada iwa ro saran sekarang tuan nak tahu lagi de. Aje mah ber iwa sekarang betul biar nak tahu le. Eh, orang ni alam mana? Alam mana? Tukar so, ah, iwa jauh, mau bawa, belum mana le? Ni alam mana? Orang tu ni alam mana? Kamu tiga time ni itu kahre, biar kita turun terus kah biar. Tahun ni cerita ni so life ni, tahun ni kue so apa itu kahle? Mahu di bawa ni roshi di le biar. Dalam mah biar ni, ni ni kue alam mana ya? Ira, no, bodoh ni tau jauh so cerita ni kue biar tuan. Eh, ni itu kah? Jadi ni aro, me itu no, ni ni bay. Anyway, mungkin dia akan naik dua roh tua tetikan ni dia. Eh, ada le teror roh tujuh hari tu tetikan je le tujuh hari. Pima tu siapa macam le nari. Cuma ada mana mula yang siapa ni naik hari. Ha, siapa ni naik belut hari le bo. No. Tunggu naik gua cai ni siapa nunun naik ni hari. Ha, yes ada dia. Ah, cuma ini gua macam ada tu. Aku mah biar biar lah, agak sahle. Yang jauh siapa tu nene ibu lagi dah le. Ha, Emma, show gomo Emma. Ha, siapa ni nene thare, siapa nunu nene nate, siapa tu nene ik deso. Ha, doka be. No, rancun biar mau belu pilih mau bau le. Cuma iya nunu nene siapa ni nene gua dona tau le. Tha je, iya nunu je, tau biar lah. Pini le siapa nunu nene nate so, nak kopi tau biji dah. Arab biar lah. Siapa tu nene ide so pun nabi ide dua lah dua dek. Siapa jah itu jenjuh me tu, no, no jenjuh me. Tua dek sekap jauh, Yesus sekap jauh dulu be, dek lu lisu suwe bi pioro cuma ide biro ba, ide lu kau lagi dah siaya, no. Oh, dah terapian siapa kaya ni? Nia, mewah itu siapa lah tu? Oh, siapa lah? Siapa tu? Aku leh lain mualu ni. Ati malu be bau, dapat bau dua bi. Cuci diri, tiaw seria tiaw horali. Balu deh malay, toilet di bawah kau doa lah dua. Toilet di jicu kan, jicu ya si jicu seo hokain darah ho seo. Tanah bare siari bawa ali. Tanah buat kau nih, na. Aro gule ada iwa. Cepat alung ti deh time ala di sadan kau tu nathong itu tu salai. Jauh jauh lepi deh salai. Aje mabe pelik tu lazgah piori. Esok apa orang yang cuma tu balu jalan, kalau jangan kau ni tahu angin konek kepa me, ujian le na. Iwa di apa macam jauh ke ma? Saran lah mire, minu dia ni patah biru, no? Saya malam saya ulalu mire kama iwa bahbiol esok makai masa telung biru. Bi jono nenek ni boh jauh pasien ni, kerana jono sikit boh pasien. Na jauh papiya mana tau ma? Ni itu cina ini tuu ye naik taro sempiat kini jual lah do tangguh. Lule mian di jali, atau ma lucinga uye apin roduin pungkue lian ni jai. Kesabi. Teruga payah ke? Tambah thare masane sura ya sabi do teru sabi balu le pungne. Panen pungne guna jauh paduare. Panen pungne. Pane bau le, tepi ni. Orang mimi perintah kau tepi ni bau na lom la, belum. Atau yang mimi bau na lom la, bau na lom la. Kamu ni dia cinta, dia cinta. Lelaki kau biar le. Bau na lom na la, bau na lom na la. Atau nama yang urut tu dia, no, hobi. Biar mimi jenis nak song tak cie. Bau na lom la, bau na lom la. Nabi Abi, tujuh pung-pung lu lepio je, no. Tapi kalau tujuh pio men, nak kulo malu, pung le malu, pung le malu. Tapi pung oma lu nuara, pung luama lu nuara. Ami, eh lah. Aku cakap pung naru lila ni dah mau buli. Cakap balik, pung oce ne pung luan je on lila dali. Aku cakap payah ye.
ตะกูรอพ้งล้วมมาตะเกยชุอตุยรอล้วนฉုံมาจรเราบาลุล่ะลงล่ะอะกูก็ตรัวอเปนเนี่ยป้องนี่ล่ะだแม้ลงล่ะไม่ลงอะแล้วดิกรีอาเปจินเนี่ยติใจดาริลุบพี่รอเบลุเวพยาชีมาป้องๆเต็นลงล่ะไม่ลงเต็นบาริลุเคลุเคบดุชีมาป้องนี่แหละเอ้าพยาสกาပြောรอไอ้เจมันรู้ป้องน่ะบ่รู้มะลงเด้だแม้นอกซ้อพยาตรุฮล่ะ ပြစ်တံပေးလိုက်တယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့လူဟာတိတ်ပြီး freedom ဖြစ်ရင်လေဖခင်ရဲ့ဂိယူနာကိုမသိမှာဆိုလို့။ဒါကြောင့်အမျိုးသမီးကိုပြစ်တံပေးတယ်။ဘာပေးလဲ။ကိုဝင်တည်ရင်ဘယ်လိုမွေးမလဲ။အာပြင်းထန်စွာဝေဒနာခံစားရင်မှမွေးတာ။ကိုဝင်တည်ပြီးတော့အေးဆေးမွေးသွားတာရှိလား။ပဲရှိမလဲ။ကြည်ရင်မနက်ပိုင်းကျမလေးခလေးမွေးမယ်ရက်ခတ်ပြီးမွေးမယ်ရှိလား။ပဲရှိမလဲ။တိတ်ခံစားရတာ။တိတ်
Tare cunok doa ngezau ni, bani awam mui le, sengai awam mui tare ha cunok awal le biar. Ada ngezau, cunok doa ngezau ni tu amia sengai awam mui tara. Ha sengai awam zat manusia napa ni bolong tertentu zat dah ni dali. Menewu, cunok awal le, jen kekak no di mibari mui ni cunok. Aku kira malah dia awal dia mui biru ha, nampak dia mui balalu biar, nampak dia mui balalu biar le tu le, ayam yang ni awal doa ni nanti ni lah. Dan di mana dia utai naik lula surat pengsambil, aku ke kelihatan le, yang kuar dia, kuar, yang ke kelihatan senjen tina, ha aku roti dia time, tapi yau mui dah rama api ne, mian di mana dia time, agak dong bau mian suci ne, duk de caw ne, juk dah rama mama miro elok, kelihatan le asir dia tau, aku ke kah mui lah rana rali, ha ay phone pay, ay pap pay, dulu town hong town je na, elu kipsen ne lah, aku le ni macam, iwa opiat ke piala dia hobi me. Bintang suka kandar dengan mui me. Ada, na puan ni cuci cima di jam me. Ayam amit pensa, mui, me bayi ni tuan. Kalau dia uji jam me mui ya, pihak yang si ini mati ni mah. Panai tuan le, ni ni tahunong tahunong tuan le tu bom yusir mui tu. Amit tau tau bi tuan le tu yusir. Kalau pihak yang ada dilu lode jaga matu mui panai tuan kay, bayi ni tuan. Kalau mui ya cici bayi ni tu tidak nara. Kau mui dia betul, kau matang orang kat dia lama matang. Tapi itu aja lain ni rasa. Oh, bayi nalu. Mereka yang tengah orang kat dia lama macam cili ni ni. Lu ni le bayi ni tu aja. Cepat kan? Jom cepat kan? Pula dia aku di jam mana? Ini bayi ni tu aja. Minta tolong mimo sa. Kau mui aja tu asli ni ni mimo lanan sa. Mimo sa dia dah mimo salai dah ni. Jangan lupa si jom muda ku teri tebi sa cili besar jeng. Orang itu minyaknya minyak tu mian doha biru mian besar cengah, tarik biru apa? Nasib elu biru kama, dia ada kena, ay pona pona malu ne, ada iwa tak ku ne lu biru aje, luan cung aje, ke bane luan cung le, ke pasi me terus ye, tapi pion, walaungu lu jui, wat cung si do, sorry sorry, palu mau no, di bawah le pade biru no. Era sana, ada aku mili di ni aroli, di ni beluri pun ni lah, mesti palung so masih boleh, walau masih deh, ah bahji je patah betul. Ada ali, ada aku bila tu mau, ah palung tu je, so bila, panai cungai le, walau, walau, eri walau ni cungai deka, aitai walau ni tu, ada pengluar ni lu korang, okey, asyik kuai ni lah. Lucu tolu miao, betul sih mah lu dolai tolu, betul dolai mah tolu miao, payah dolai tolu miao. Airi cie mah tayi walong tu tayi ni luan cung lagi dekapa biar deh, long cung dua hari. Payah nama bongci basi. Adik ni tengok api je ne, tengah betul mah tolu miao le kisah mesiu, tak kisah atui rone luan cung lagi, payah ro lu ro biar tolu yale, amen. Tengok arang iwa ga pung luan jenswa, era. Awak mah malong cung na alu. Tu tengah lu korai Yesus Kristus ye walau ne longchong doa rap cede, amin. Ada nombor dia baluan je le, punguan je. Anak iwa tu tengah tu, ada betul pungsau le Yesus Kristus. Okay, now dudia, dudia punguan je, ke pasi bang, ego tu. Takah do nai, tu tu itu cuci. Enale punguan je me. Tapi orang ni seni, ni seni kan satu, ke ceru pasi bang, jamu ga. Jadi ni ada, aku tu pihgo ngadi tukcian kat tuaju, aku tu pi nai si do ludo i tau mianhe, telisando i tau apa,
Dan kaui, ego tu bi ipayaru go tayasiem. Ngadi tawi apa apa. Amin. Oh, ye ye papa di maru amat aku mama baru. Sejak tu abi palung pui dia buat no. Aro, di mana cili piala ni apa ori? Ngatara apa apa deh. Aing ego tu bi usia no me. Aing siya me ni mawe. Kepachi wang tu dengai. Tenu niya aing nai. Tenu lakana tati. Totuigu ngamnyan doka. Ngadi dan kat doka. Pya si jen bi ubati. Tendu. Amin. Ha, di sekali ya tujare. Engu dubi da bi longu pya si tiya siyene cimare. Is really ye ema totuigu tukta laide. Ay totuigu mien pass over jolo. Aku miyam jagan jau poe roba. Atuido. ไอ้ที่คิดชื่อตุยรอไอ้ตุยรอพี่พับด้วยจ่อไอ้ตุยรอไอ้แต่เอโน่บาลล้วนอะไรได้เลยพงล้วนอะไรอ่ะทีนี้โลกมันลุ่ยอะช่วยงวยอุกษาเนี่ยพงล้วนยังลงในเทนเนี่ยมาเลยยิ่งชุกฤทธิ์ดอกตุยรอไปพงล้วนจังก็ลงชงเนี่ยอามีแต่วันนี้ตีเอมาพงล้วนมาบุตรตุยรอเลยแต่คิดชื่อตุยรออากูเลยมาจีที่ตุยรอเนี่ยพงล้วนอะไรเด็กลงชงไหมที่ตุยเนี่ยพงล้วนตุยเนี่ยแต่เกลี้ยมันเนี่ยไอ้ที่เนี่ยมาเลย ไอ้ดิลาเรคามาเอโกดูตันนายงานลงดูข่าวเด็กแก่พัชจีวังตะกงเชนัยนั้นทายโดพารอบเยี่ยอีตาอุมาสายุทองเดมาอัจฉริยะโดตุอีตาอุไตเอาเอโกดูปีนัยตาอุชิดมียาโกละก้าตลิสันโดอีตาจังจะพัดอะไรไปลีโนอะไรตัวอีกันเนี่ยเขาเนี่ยมันชีเลตัวนี้ตาอุวันนี้นั้นโดมา ไทยเนี่ยพารอตาวันนี้ท่องเนี่ยตาวุสอักงงกูตลิสันออกมาเบียตาวเล็บตีเดียวพี่อะไรกันอักงงเช่นเดี๋ยวจีจามีไอ้ตะกงเชยมาเอโกดูนายงามาตันนายงานลงงูนี่ได้เชยมาเด็กตุยรอพ่ออุทาร์เอ็มมาบาปเชลเกอร์จะรู้สับปะจีเวทุนยารุยตุยจอมยาเอโกดูลุมยารุดีท่าอยู่ อัตติกองเกี่ยนโลเองแต่เอี่ยมไม่ใช่ดอจ้าโควิด19จำหูหนอดาโควิดจำตีดำหูพี่อะไรกันเสียนะอัตติกองเกี่ยนเองแต่เอี่ยมไม่ใช่อากงสิอันนี้ใช่ไหมอิสราเอลตัวดีตุ๊กเตอเอี่ยมพี่อะไรบาลูเลยแกเอี่ยมเนาะพี่อะไรกวยการเอี่ยมเอี่ยมไอ้หนูพี่อะไรลงชงเนี่ยค่ะชัดเจนไหมพารัวมอชิรูโควิดบาบิโอเลยแกพามันทุนยาเจนเว้ย อิตรีลาอันยูดารุท่าอยู่งานดูสุดเด็กอ่ะเต็นโดดาวดีใจทารุอาพยาอาตัวอยู่แต่เราหมาเรศูเรพารอตาวุตีเรกะชัดเจนมอชิโอคอยลาลาลาไม่รู้ทอดอร์ไม่รู้พี่เอาตัวพี่สกุลอร์ปิดตัวสับบีบอร์เลยอะไรพัจจิเต็นโดงานกูเลย อะไรพารอบสักก็ทอดสักก็ไม่รู้ตัวนวลีว่ายูจูจูตัวยูตัวนั่นแหละกางจีบีตัวอุ่นเลยนั่นแหละกางมันยิ่งเป็นงานงานนักตีล้อมาเจ้าลูกตัวตาตีตัวอีตัวตีล้อมาละตัวตีมาตัวเจ้าเลยนั่นแหละกางจีบีเลยไม่รู้พี่อาร์กูจีงานยงหัวบีพี่อาร์เนี่ยอัดดูดูไปแล้วว่าเขาจะกางเลยอันนี้เอโก้ดูบีดับบีลงพี่เด็กจีมาไอ้ตัวด้วยตัวด้วยอีมากับบีลอดอ่ะชัดเจนไหมยาวเรื่องจีมากางจีบีใครเนี่ยยาวเรื่องจีทักใครนะไอ้เจ้าหนูว่าเบ็ดตัวหนูมา
be or any abijene. Look at you, my thin town, I'm a pire ya, alum payalo yam yam piam, ami. And I chat on Bioramo, Nogwado of Yorizaga. Down the guinea thing, look at you, my loo, my town, and Badu, where town, payout. Pialgan low in piam be area. Pira, agum yamida, wale. Nasoma, Eddie. ໂຕໂຕໄປພົງວັນຖ້າແດ່ອ້າຍອ້າຍລົງລົດຫມောက်ໄປອິດຣີດີອະກົ່ງລົງອ້າຍອ້າຍນາຍມາລົດຫມောက်ແດ່ເອີ້ດີຍາມາເບກ້ອງຈີດີແນ່ເບປີໂອຖ້ວແລຄານາບີອັນນີ້ອະເປຈິນແດ່ຕົ້ນດີແລລົກອີມາລູໂອຕင်ປ່າແລລົກອີມາຕ້ອງສູແລຢາດີມຍາຍມຕ້ອງແລບໍ່ດູເບຕ້ອງວ່າມາແລພະຍາໂອຕ້ອງບໍ່ດູອຕຸຍໂລລ້ວນຊົ່ງຖ້າແລຕະຄີຍີຊູອຕຸຍໂລລ້ວນຊົ່ງຖ້າອະຕິນອີມາບາ
ba, Armenian nangyama.
อักษรธรรมะที่เอาชื่อเลยตัวก็ยิกูแชมเปี้ยนชื่อเลยตัวตะเกียงเจนี่ยังจีดูครีอันนี้ชื่อเลยตัวก็รอตัวตะเกียงเจนี่เปียวเรกันเนี่ยเนี่ยป้าป้ารอนั่งโซนเปียวรอจ้าเลยตัวตะเกียงชื่อติดไม่ยอมกูตัวตัวนี้เลยตอนนี้ตัวเข้ามาคริสต์มาสเนี่ยนั่งงานยังนี่มาตัวยิกูแชมเปี้ยนเลยชื่อตัวคริสต์มาสสุดที่เด็ดได้ไหมลีฮอลลีเดย์ชื่อตัวไอ้มาอากงไปถ้าเลยชื่อจริงตัวยิกูเจนอ่ะไอ้ที่เนี่ยนี่ลีนไอ้เรามาตัวเอียนี
lay champion chet or Alan Tini or the Gari Pumbi like Eddie Chimave to Ga, a portatore, Omaro Giganibo. No, Chichenole, Eddie Christmas name Chitta Yong Media, like a go big taro. Apoane Vido, Ala, the Neonji, Daya Tolu Yao, a Lenny Kushiro, I a lay, Bibio Gio, Nian Lauke Nitashi. Oh, Bibio, Nakume, the Lenonero Gulu Yare, so we do a diving tobo to a portatore. Peter Kama, Tuga, the diving tobo a piavo, no, a tambo man, Tuga, the little Nopian lay like, Nopian lay with Lakalayo. Onsia, I Lakalay the Gama, two dilo Nayama, crossbones and leap chatter. Ha, crossbones and leap chatter, but Chibio, I Chima too, the cuckoo, Pong Longin Kansar. They got Tanshin, no, you know, a little. I Chima, two pity do me and Larry, Chachin to do top day. ตัวตะเกณฑ์เนี่ยเปียวผู้ได้ตะเกณฑ์ชั่วอ่ะแกตินชินสัวตัวเพียงช้ายาวเนี่ยแล้วสุดตะเกณฑ์ชั่วโยงจีลักขันผู้ตัวนักลงตาเปลี่ยนเปียสัวตองสู่เลยพอตัวตะเกณฑ์ชั่วโยงจีจองลักขันจองตัวสุดตองเนี่ยตัวเป็ดดีวนชะตองมาเนี่ยเบลูเมี่ยยีจะมาไม่ได้ตัวตัวเมี่ยยีได้จะลาเลยไอ้เฉยมาเว้ยตัวบลาวรองสุดตองเลยแล้วไม่ได้ตลอดเลยจ่าได้เฉยมาตัวเมี่ยยีไว้ตกพี่รอแกเปลี่ยนจ้วนโทเมกว่าสุบิรตัวดีโลอะชิเปล
ตัวมีลาพ่อเนาะมีพ่อเนี่ยตาวงงาตัวฉิจินโหลลั่นฉิไล่ได้คําตัวอ้าอ้อตัวอะบาเลยสออ้ายออกมายีตะซ่ํามาไม่ใช่ยีตะซ่ํามาไม่ใช่ไอ้มีอย่างออกมามาตัวตั้วตุยล่ะตัวใส่เดิมอ่ะอปอว่าหนีโทษได้มีเนี่ยสอบาชื่อเลยโหลเทนเลยยีโหลเทนแต่เป็นคุณน่ะตัวสุกตองเนี่ยเฉยมาเนาะอ้าอ้อเสียไอ้ตาวงงามีลาพ่นอ๋อบดุอ่ะหล่นไล่ตาเลยเฮียอ่ะ อ่ะกี้ตัวกูน่ะสุบมาตองเว้ยเนี่ยดีไตน่ะนอกเปลี่ยนจ้วนโทไล่ลัวรอปาญ้อนโหลเปล่าเห็นเนาะปาญ้อนเนี่ยอังกฤษโหลต้วยเปล่าเวรี่นักกะตีรอเว้ยไอ้มาปุ๊บจะป่วยจิ้นปี้เว้ยออนเดอะสปอตเว้ยมานะปีนะปีตรงเสียอเมญออนเนี่ยปุ๊บจะจิ้มไม่ใช่ปูตัวมาตีอยู่ไอ้มีอย่างเนี่ยยีชื่อเลยเว้ยเถอะคริสต์มาสนี่ผิดแต่จังตะเกร้อตัวอ่ะยีกูกาวเนเน่ซี้เหมือนสุบยีดีทุบตาอะตัวไม่ตี ไอ้ตัวสุดดาวมีเปลี่ยนเลยหรอไอ้มีอย่างออกมาจิกไล่มาชีล้มมาไม่ใช่ฮะไอ้มาตัวพยาเอาสุดดาวมีเปียกูรอดกูรอพงล้วนไล่หลุดจนหัวอัตตะกาบาเพล่ะเลยเดี๋ยวเหมียวตาดาวดีนี่จนุบาล้วนจริงหัวหน้าถอนเนี่ยเลยพงล้วนถ้าจังย้ำจากเกตคิดชื่อตุยรอกูขันอยู่แม่ตัวเมียเตี้ยอัตตะมาดอดาพงล้วนน่ะคนมันหลุดเชียงพงล้วนน่ะอัจฉายาพงล้วนน่ะถ้าพยาตะกูรอพงล้วนจริงขันอยู่บาสิ ตะคีชุตุยรอพงล้วนจิงโกอยู่ตับปาสิไอ้นี่ตะคีชุตุยรอพงล้วนเนี่ยตัวมาลงชုံเย็นสิตัวตัวก็เลยเมตตาเนี่ยตัวเมียเอาพงตัดพรีเมียร์ลีกบอลลูนบอยเซนตะคู่มาอ้าวเสียเปียไอ้ปัวรอมัมมี่อยู่ดาเมไอ้กบ้าจ่อลูกไอ้พี่อ่ะลีตะคู่เว้ยจนว่าโหช็อกกะจี้อ่ะลูกเปียเปียบอลลูนตักเสร็จมูเดียวก็ซวยไปปี้ล่ะตูเนี่ยบอลลูนมาเนี่ยเอาไว้จันเนาะโหโกดมาเนี่ยเอาไว้จันเนี่ยเฉยมาโกดมาเลยพ้ามุติ ถ้าปีเนี่ยจะมาหยุดเนี่ยกูทำไมจวดตัดตัวจวดตัดตัวเราตุ้มเนี่ยเนี่ยเปียมีเนี่ยคำมาปลอกตัวเลยมาเลยตุ้มตัวนั้นกูบีอะตินสูบาลุ่มเลยแล้วมาด้วยมาอู้เด็กกูรอตัวเบาๆตัวไอ้ที่นี่สมัยอ่างตัวไปปีกันนี่มาเนาะตัวจวดตัดตัวเราเลยตุ้ยอ๋อเลยตุ้มบาลุ่มเดี๋ยวมาเลยไอ้ที่ใจเสียมัวเลยหลังจากนั้นที่เด็กจวดตัดไปหัวเปียเลยตัวเราคุณทำไมตุ้มตัวเองกูบีอยากไปโอ้ช็อกกันเลย ไอ้ริมาปริกตัดดีอากูมัดใจไปบาดตีเลยลักขุดดีอะไรมิดตาดีขัดใจน้อยยาวบาลูดาเลยพงตามิดตาขัดใจน้อยยาวพงล้วนนะเดี๋ยวเราจันรู้ยึดตาเจ้าตะขี่ชูตัวอีโร่พงล้วนตาลูดเดาลงชงนะเดี๋ยวเราจันรู้ว่าพยาชิดเส้นเสียก้าวเนี่ยดูพี่เยล่ะกูรอตีตาไปมาพี่เบาไม่พี่ตะพี่บ่เนาะแต่เป็นไอ้ริตะขี่ชูตัวอีโร่เจ้าจันรู้ไปเลยพงล้วนจริงแต่เจ้า
Adan Ewa, Taye, Wallon, Ponglon War. Tao Tate Nyama, Tudui, Ponglonica, Lunchone, Digni, Tetamale, Payaye, Ponglonjin, Shiye, Taki Shu, Tuido, Ponglonjin, Shiye, Yoga, Piatana, Doka, Jarema, Lunchone, Tatalon Shime, Alon Payaye, Lunchonjin, Ponglonjin, go, can you nine door to Miamchepasi, Alon go Piatke, Kaunji, Chiji Pibasi. ဟုတ်ရှင်နဲ့ဘုံလွန်ရှင်ကောင်းစဉ်နဲ့ဒူးကျမတို့အားလုံးအတွက်စင်ကျင်စရာနှုတ်ကပတ်တမတရားကိုဖွင့်ဟဝင်ကပြီးသွားတော့ဆရာတို့ဘယ်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆရာမိသားစုဆရာယူပါယုံတွေအသင်းတော်ရဲ့လုပ်ငန်းအပြင်ခြားတာဒနာလုပ်ငန်းပေါ်မှာဖျားခင်သားရွေးကောင်းကြည့်ပေးအသုံးပြုပါစေတရားပြုကျမတို့ရဲ့အသင်းတော်နဲ့ပတ်သက်တဲ့ จอญญาเสียมะกูแล้วเป๋เสียกาจอญญาไปตัวมาဖြစ်ပါတယ်จอญญาပြီးတော့ရဲ့ခံမှာလဲတူတူပဲကျန်ရှိနေတဲ့အသင်းတော်ပွဲတော်မင်္ဂလာအစီအစဉ်ကိုလဲဆရာကဆက်လက်ပြီးတော့ဥဆောင်သွားมาဖြစ်ပါတယ်အားလုံးဖျားခင်ကောင်းချီးပေးပါစေကျေးဇူးတင်ပါတယ်ကျွန်တော်အသင်းတော်ရဲ့จอญญาเสียမะမတော်ခင်ပေါ့ဒီကနေ့မှကျွန်တော်အသင်းတော်ကိုပထမဦးဆုံးလာတော်သူရှိမိမိနေရာမှာမတက်ရက်ပေးပါ လက်ဆောင်လေးပေးကြလို့ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်လက်ဆောင်လေးပေးကြလို့ဖြစ်ပါတယ်โอเคကျေးဇူးတင်ပါတယ်โอเคကျေးဇူးပါတယ်ဟုတ်ပြီသားတို့တမီးတို့လက်ဆောင်ဟုတ်ကဲ့โอเคမထရီဆာတို့ဟုတ်ပြီလက်ဆောင်လေးပေးပါโอเคဒီမှာလဲလက်ဆောင်ပေးပါတမီးโอเคဟုတ်ကဲ့မတက်ရက်ပေးပါလက်ဆောင်လေးပေးပါโอเคလက်ခုတ်တီးပြီးကျေးဇူးပေးပါโอเคโอเคကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့နောက်အောက်ထပ်မှာလဲကျွန်တော်တို့လာပေးမှာ
ma, wo yau phat shu nai chang le phaw pya pe lu ba le lo. Now chanru John la mwe ni shin mya bo, no? Sit down pe chin ba le. Pi lo chanru di yin ba pan li like to pe chin ne. A lo John la ma chaw chuma mwe le so mat ta yet nai. Ei ma mwe ni shin shi de di ma ko sa mat ta yet da ro ma ya ba bu lo, no? A lo chanru John la mwe ni shin mya shi. Mat ta yet pi ba. Okay, Jesus de ma re. Okay. Okay. Okay, John Bond. Okay. John La, okay. Okay, Pan Lee, like to be by H. Major, happy birthday. Na, John Soba, Chapari, na. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you all. Happy birthday to you. May God bless you always. May God bless you always. May God bless you forever. May God bless you always. Happy long life. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life forever. Happy long life to you. Jesus de Mare, I die Mataya Biva, Outamale, the Chu Lavido, Banto Biva, me, Jesus de Mare, John La Muni Shemia, Alon Piake, Gangchi Biva, see, the Chu Lady online and Jishude, John La Muni Shemia, she, Mimi, a Mabe, Mataya Bido, and she, a Bamego, would be kept not two tapiva, no, sit down, be the captive two nine, sit down Javazo, a papia, Jesus de Mare, Netanego, Lomia Bido, Natana Sal, Ligu, Ne, John La Patma, Pama, Jojma, Muni, Chayo de Lu, Mataya Lie, Piake, Kaumia, Jango, Wakane, Munisha, Ah, Longo, Yeshuna, Manager, Rukangi, Bivale, Munisheno, Tashi, Jamaje, Nanjinje, Kamzajin, Chuawaji, Machidi, Mayadi, Machidi, Mayo Dide, Kangi, Tavi, Kanzaya Ziva, Awama, the Katian, Chatemu, Kakemu, Shi, and Chongle, Jim, Pile, Jim, Chisiva. ဒီကနေ့နောက်ကတော့ပြောတယ်ငွေရွှေဥစ္စာနဲ့ဖုံးလွှမ်းတာမလုံဘူးဒါပေမဲ့သခင်ယေရှုသွေးတော်နဲ့ကျွန်တော်တတ်တာဖုံးလွှမ်းပါလို့ဆုတောင်းခံတဲ့သူများကိုတော့အားဖြင့်လုံခြုံခြင်းကာလဆင်မြတ်တက်ရောက်စေပါ။အွန်လိုင်းကကြည့်နေတဲ့ကျွန်တော်မွေးနေ့ရှင်မြောက်လည်းကောင်းချီးပေးတယ်မြန်မာပြည်နဲ့တကမ္ဘာလုံးမှာရှိတဲ့ကျွန်တော်မွေးနေ့ရှင်အားလုံးရဲ့အသက်တာနှစ်တရာ၂၀တိုင်အောင်မောင်းရှိခဲ
ဖျားသခင်စီရင်ခြင်းမတိုင်ခင်မှာဘာနဲ့သွားလဲနည်းနည်းထပ်ပြောပါဦးဖျားသခင်ဆီပါမိကြောင်းတခရေရှုနာမအားဖြင့်ဆုတောင်းစက္ကလျက်ဂျွန်မွေးနေ့ရှင်အားလုံးကိုကောင်းချီးပေးပါれဖျားအာမင်
Jesus demare, jangan moni semia, jalan Thailand ini babi. Jesus demare, jenru, atenoh ye, wujud kuku jengar ro pemand, nana kunai kuasa sabiu bare, presan wajah kunai semne sabare, pemand pasu setanai bi bare, puero pasu setanai kuatip sabare. Now jenru atenoh ye di tempat dah yasih dia kaumji mia, seni jenru yasih dia kaumji mia, jenru seni ni ayu uma amiran jenru cinya pilih sabare, dajau. Atenau tu asebut fu kubu esadu pih jadi tak cuci yati sahce ekontas thamantas sembu ganda sahpe ganah didi maapau yang apsi le duri alungu piad keng kaungji pibasi jau sumong kaung taunu bare. Nau cianu digini pane poro pawu na ulenle na iwe mitazu na sahcau ne menglan Nepalle tuat pawu ndalu Dr. Christine Muni cizro cimuan jen tuat pawu bare pawu jare mitazu mian Muni semian Nepalle. Jaya untuk tuhmia alungu pihak kaum cipi bazi jauh semua kaum tahun lalu lama apa ke cenderu kapa kelimia ni lepas parin lu no dajau di lama apa dengan ini ni kelir ini apa tadi demam di dalam cawa meno oh dacule ini orang dari sini dacule lanci daro lubu puri dalam zoomnya mian namu ribo no dani ro daju mawa be jude kalle tadmi suapce lama apce de ro mimi tadmi ubalu Ting ting yang amli sabpe, no dah lama Sunday mah daro dikini pengluan jenti dua bi, pengucian tibi lama Sunday cai, di kali ni patut dek demam di dana tak iji dek tau jero na tau yang mah cepari, kali ni ka, tapab tiro baru mah kali dia usah mah cepari, jero demam di dana wing ham mah cepari, lo, no jero demam binya Sunday school nana kuna isu, tiung ni outama, kuali liya sih, mimi tadmi di gua pusau nainjau, kopiad lo, daro jero piad kiri aji zuro ba, kiu nala to tak cuci kia. Aumian Zawati Sao Nai Ne, Piyad Ke Nama Bongchi Vazi, Thok Aumian De Piyao Lakhok Divi Charu Chimuan Jha Vazi. Jesus De Mare, Chanru, Natao Nasat Tunggu Nepo, Chanru Chonla Tegyan Nipo, Ma Ti Sao Khe De, Panna Yai De, Ikini Natao Nasat Ligu Ne, Chonla Negyan Nima Aumian Zawati Sao Ni Vabi, Do Nau Maniya Charu Panna Yai De, Tanne Pri De Ne Lep Chete, Ikaro Charu Khamana, Tanne Khoi Lao Chame Lu Khamana, Tame Piyad Ke Aka Aumian De, Tanne Duen Pizzi De Bo, No? Orang pilih kah macam orang ada di pizza libo, na, daro hot copy bo, na, da pizza libo. Jadi guna ro da tenu tenamnya online berita mnya di sini lari berita aku no, macam ro da alung parelu, aku kekaro Viberi, Messengeri, kesor macam di lo mew, di lo pizza kan, macam ro mampir ro bene, cuma betekare alung pare. Tapi macam ro nene libo, cunya siaga ro, mania, mana karo cunwa ro, toto mnya mnya libo, eri di pun buene pata bi lame. Karena liri dua jono nenek liru, ati zipo, no, jono popya cinya pike barai. Di kini aro, ane cok liru jono piawa me. Di pun buaya lame di siya ni cawarai, nana kunai, eri map jono piulo map cete jono nenek liru popya jene cawi ring yung cijene cente no ma, uzi piulo do kiu nala do tajue kiha. Pun buaya jero cimuanya a popya badai pun piulo mipce pa do jau, jau yau cime piwa yang Yesus Kristo ina maro mian naik pica abadi. Niya kasih ya cawla natau nasi seni ni, cai nana kunai niya ingkalan ciuwa cai osu legumyo ne yang orang dita cip separe. Aro mana yang orang cenderu di ayong pueri uro cenderu di lime tu miao uro cenderu ka season biro no jenisen tare ganari di lecor ati si biro pare. Di kini lado perita miane online perita miao tu caro cenderu ubi lueku awenene li kopi aje mare. Ena ka balance uro cenderu Ayong pergi ni, jangan cekka pergi miaga robot, no? Tiga ni biru, jangan lama seni ni, nana cium naik kuai sojo dia ni kari ni, thom apa cete? Ada cium le kate, kane dia ni lima biji mesui, no? Lama apa seni ni, nana cium naik, no? Semenit cekku yau labi, dah menit khusyir dia, tiga lima tu mian titi dini lado tu deh mabo, no? Online beri dia robot, mimi season ni belasih lubar, eh, lo dini mah lado tu deh mah lima tu so, dini outa mah. Eh, jenuh neneli siem pituin am apa cete? Nama pituin doa ma, jenuh kasih siem am apa cete? Tapi cang, cang naik gua so jenuh dia ni kari ni tua kau me. Online ani like bi, no online ani doa lupi lalu libo pi yang lalu romi awo, no online ani na tau bi like me perita tiga ro. Nana kono naik kue ma jenuh di wibi, no jenuh di amian lama di mindai one ma. Nyaba ma kau awca bi jatai jenuh dia ni kah dua ne lama jatai dua lupi bo, no. Kadu ini jadul lama apa cete ayah ni anak kami sabi join lama apa cete. Dikira apa cete naik lo dini lari perita malay mimi season ni lana ye no puviro assembly bare. Tadi jadul ni daya kanu de. Bajang mana orang ayung perita ni church ni lime itu orang totally jadul ka usah apa cete ni bivo no. Karena pertapa seasonali atau totally do
she navy, or pee the war, or she did a job. No one cut day, had judgment, yet lima be me, so you not have beat on it, outama, name be doing one in Chowle, Jutimido, Popia, Bilure, or General Eddie Coronai, Quema, I mind I want it, do a video, Joe Tome, be go my leap halo yawing, paper, chow, goya, mapshit. I mean, go my leap halo, my chachin, go lumia, set the mind yaw mapian, puppy, wayam, mapshit, and yanni video, General Minnesa Mongi, Joe Ania, yaw beepshit. And he go my leap halo, male, Conai, Guema, Shanai, Guedrema. Multiple hands center for elderly persons ยาบาเรลูกเออนั่นน่ะกู้นายจรุอสัพพิมาဖြစ်တယ်အားလုံးကိုကျွန်တော်တို့တွေးစွာကျေးဇူးပါတယ်အဲ့ဒီကိုးနိုင်ဖွင့်ပွဲကျေးဇူးချီးမွမ်းခြင်းနဲ့တကွာကျွန်တော်နေ့လည်မိတ်ဟာရလည်းဟိုမှာပဲကျွန်တော်တုံးဆောင်มาဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ဒီဖွင့်ပွဲကျေးဇူးချီးမွမ်းခြင်းကိုကျွန်တော်အသင်းတော်ကနေနွေတွေးစွာကျေးဇူးပါကြောင်းသူတို့ဒီဆောက်ရေးအတွက်ယနေ့ထိပါဝင်တဲ့သူအားလုံးကိုဘုရားသခင်ကောင်း
ဖခင်နာမဘုံချီပါစေအဲ့တော့ဒီကေရတော့16နဲ့လာနေလို့မရပါဘူးလို့နော်65အထက်ရောက်မှပြီးတော့ကျွန်တော်စီကန်းချက်တွေလည်းလုပ်ငန်းတွေတပတ်ကျော်ကျော်အများကြီးဖတ်ပြထားပါတယ်အဲ့ဒါပေါ့မိမိနဲ့ပတ်သက်ပြီးတချို့လာခြင်းနဲ့ထားခြင်းနဲ့ဆိုရင်အဲ့စီကန်းချက်တွေကိုက်နေရင်ကျွန်တော်နဲ့ဆက်သွယ်နိုင်ကြောင်းတင်းုံဆယ်ရုံငန်းမှာလာရောက်ဆက်သွယ်နိုင်ကြောင်းပေါ်ပြပေးလို့ပါတယ်လာမယ့်စနေနေ့မှာအဲ့ဒီအစီအစဉ်ကျွန်တော်အားလုံးပဲနှုတ်ထွေးစွာချူစွတယ်လိုက်ပါနိုင်ကြောင်းပေါ်ပြသလိုဒါကတော့ကျွန်တော်ဒီကြောင်းဖွင့်တဲ့အချိန်မှာကြောင်းသုံးပစ္စည်းတွေပေါ့စာအုပ်ဂေရန်ဘောဘန်အစတ်ဖစ်ကွန်ပါဘူးနော်ခလေးအတွက်အယုတ်စတ်ဖစ်ဒါအသင်းတော်ကပေးတဲ့ program လေးတွေဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တပည့်တော်စုခလေးတွေဒါလည်းအဲ့ဒီသက်ကြွယ်မှာနော်ရှိတဲ့သက်ကြွယ်ကေရမှာရှိတဲ့တမင်းချက်တဲ့မိသားစုရဲ့ကိုလည်းကျွန်တော်မြစ်တာပြတာလေးတွေဖြစ်တယ်ကျွန်တော်တကုံပလဲလှော်ကားစတ်ဖစ်ကျွန်တော်တပည့်တော်စုတွေမှာလည်းကျွန်တော်ဆက်ပြီးမှဖြစ်ကြောင်းလည်းဖော်ပြလို့ရတယ်ဒီ season မှာလည်းပါဝင်နိုင်တဲ့သူများရှိရင်ပါဝင်နိုင်ကြောင်းဖော်ပြလို့ပါလေဒါတော့ကျွန်တော်တို့ဒီသက်ကြွယ်ကေရပေါ့နော်ဒါထားမဲ့ပုံစံလေးတွေဖြစ်ပါလေလို့เนาะဒါသက်ကြွယ်တွေပေါ့เนาะသင်အိတ်ချင်တော့65ကြော်မှရမှာဖြစ်ပါเนาะ16နှစ်ကနေဘယ်လိုကြော်ရမလဲမသိဘူးเนาะ65ကိုခုံပြီးတော့ပေါ့เนาะအဲ့တော့ဒါဘုရားသခင်ကြီးစွာတော့ပါเนาะတို့ကျွန်တော်တို့မှုရခေါင်းအောင်ချင်တောင်ပြီးမှ site table လေးပါပေါ့เนาะဒီမှုရခေါင်းတွေတော့เนาะမိသားစုပစုပေါ့เนาะပါဝင်ပါတယ်လို့เนาะကိုတင်မိုးเนาะကိုတင်မိုးနဲ့ဇနီးတဲ့မိသားစုကပါဝင်တာဖြစ်တယ်ဒါတို့ကတော့အယောက်30စာတစ်စုံပါဝင်တယ်နောက်လဲကျွန်တော်က3စုံလောက်ဒါမျိုးထားရမှာဖြစ်တယ်လူမျိုးစောင်းဒါတစ်သလုံးကြည့်ရမယ့်အငန်းတာလေးတွေဖြစ်ပါတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒါတွေတွက်သတိရဆုတောင်းပေးနိုင်တယ်အားဖြည့်နိုင်တယ်တချို့ကတင်နေလဲကျွန်တော်ထပ်လူတာတွေလည်းရှိပါသေးတယ်เนาะအထက်မှာပရိဘောဂနဲ့ပတ်သက်တာလေးတွေဆက်ဖြစ်ပေါ့เนาะအခုလက်ရှိထိကျွန်တော်ကလက်ဆက်တတ်နေရတဲ့ဒါလုပ်သားတွေကိုကျွန်တော်ဆွတ်တောင်းပေးခြင်းလည်းဖြစ်ပါတယ်ဟိုအဲ့ဖွင့်ပွဲအမိပေါ့ကျွန်တော်အပီးလုပ်နေရတယ်နှစ်ဖာအဖွား3ယောက်ဆရောက်လာမှာဖြစ်တယ်လုံခဲ့တဲ့ပတ်ကပဲတပတ်ကျော်ကအင်တာဗျူးအဖွား4ယောက်ဒီဗျူးတာ3ယောက်အောင်တယ်တစ်ယောက်ကခုနလိုပေါ့ပတ်လုံဆိုပြီးတော့လေသူလည်းဆောင်းမပွဲကြသွားတာဖြစ်ပါတယ်เนาะအဲ့တော့ဘာပြောပြောအဲ့တစ်ယောက်တော့ကြတယ်3ယောက်တော့အောင်တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့နှစ်ဖာဆပြီးနေမှာဖြစ်တယ်ဒါတော့ဟိုမှာထားမဲ့ volunteer တွေ nurse တွေတချို့ဝန်ထမ်းတွေအတွက်ကျွန်တော်တို့မှာချတဲ့ကဏ္ဍလေးတွေလည်းဖြစ်ပါတယ်ဒါတော့အပေါ်စိုက်ပျိုးရေးခြံတွက်ပေါ့နော်အဲထားတဲ့လှုပ်သားတွေကိုမြစ်တာပြတယ်နော်ဒါတော့ဟိုမှာနေမဲ့တချို့အဖွဲ့တွေအတွက်ငွေပတ်ကနော်ကျွန်တော်တို့အလုပ်ကဏ္ဍလေးတွေပြောတဲ့အရာလေးတွေလည်းဖြစ်ပါတယ်ဟိုတာဝန်တော့တော်ကြီးပါတယ်ဒါတွေကိုသတိရဆုတောင်းပေးနိုင်ကြောင်းလည်းပေါ်ပြပေးလို့ပါတယ်လို့နောက်ကျွန်တော်တို့ဒီတပတ်အတွင်းမှာပေါ့ဘုရားသခင်ကတော့သိတ်ကောင်းမြတ်တယ်ဗျကျွန်တော်တို့ထမန်လိုအပ်တယ်လို့ပြောတဲ့သိန်း900ကျော်ကဒီတပတ်တွင်းမှာအကုန်ပြည့်သွားပြီဘုရားနာမဘုန်းကြီးပါစေဘုရားသခင်ကျွန်တော်လက်ကုပ်ပေးပြီးချီးမွမ်းပေးပါချီးစွတ်တင်ပါတယ်လို့နော်ကျွန်တော်တို့အဲ့ဒါအကုန်ပြည့်သွားပါပြီလို့နော်နောက်ထပ်သတင်းကောင်းလေးလည်းတစ်ခုရှိပါတယ်အစအုပ်ကလည်းစောက်ရင်းနဲ့လက်လွန်သွားတာသိန်း195သိန်းလည်းအကျွေးရှိပါတယ်အဲ့ဒါတော့လက်ကုပ်မတီးပါနဲ့လို့နော်တရားတော်တီးခြင်းနေတဲ့သဘောတော်ရှိတယ်ဗျနော်ဘိုင်းပြပြဒီအစအုပ်တစ်ခုစောက်တာတော့တော်တော်လေးဒါအပေါ်ကနေမြင်တဲ့မြင်ကွင်းပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့တော်တော်လေးတော့တာဝန်ကြီးပါတယ်ဒါကြောင့်ဒါလေးဘုရားသခင်ပြင်ဆင်ပေးမယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကယုံကြည်ပါတယ်လို့နော်ဒါကြောင့်ဒီအဆောက်အဦအတွက်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ဒါထပ်မံလိုအပ်တဲ့195သိန်းကျော်ပေါ့နော်
Dahulu le, oh, mido masuk bahasa jangan mah, bawa jenis soi, jadi tenon yang satu yang naik jauh le, eh, popya pilu bar, eh, jadi depan dua mawon, no, jadi tu liwe piawa melu, eh, bawa ni tu miao, no, kuah mac cherry, so, mana yang kita tengok nasi jolu dia le, kuah mac cherry mida juga tengah se, eh, Dr. Chisay Nan Tangwen bo, no, mida juga sedai, nak beli dua tinggi sui sedai mac. Usut dua donya ini wen seding, kuku mah tungtai seokai mountain nanti. Now cenderu ucu sing do miri utara do ten laru, aw mivi mitazu ting tungse. Now mah rus mivi tete no kusol lo e, majemin papa su tungtai do Marian David tungtang kusai wian nanti. Now mah cue main mahor tete utte aw mu doniji nanti satu pemot no dah alu cenderu paulai dekama dah cenderu alung pi dua rale cipare. Now, tapi robo, no, cenderu, eri tajui kita tu, lolo sebo, TV nallong bo, no, lisan nallama TV nallong, ano donuella mitazuga apsi bale, tu be cisu tenlu, now semai DNA mitazuga sedi apsi bide, ro tu be cisu ten, tajang le cenderu alu taji dua rale apsi bale di dua mabo, no, tajang pawane duri alu cisu tenlu, now tapi cenderu ekon tapi tersembu jenisnya sihir. Mati pira ro anti susu tay mitazuga, itu ini yang ngaze mati pira. Cianne luar dawo, ceru li yang ngaze neng ayah laut tua macam. Cianne luar dari uro, don nanti dah mitazuga akung tawon julai dah macam. Dia, ekorne pata ini lama piba ne pi doa bi macam. Enar ro lakuk dilu ya barai piya nama bungci basi. Jesus dene, nate nyenyi li time biro mac, mapu ya ambo ceru ekorne li tetap fushide, dame di pesi dia ro lama tu dia pata dia palau macam macam. Dia, ai cinta macam ceru tetap macam pare. Eh, ayat tetap deh cima ro nuyadi jodoh abil leh cipare. Lu tu donya le nong ne nuyadi soye ii chan libo no piashkulu ya macam ceri. Dari tu cizu ro cimuan siari cipare. Dajang pawane duri anglo cizu tenlu. Ayat pun boleh ne pata biro le. Midu mesu pawan lu do tu miasih le. Satu pawan angjau tenoga ni popya lu bare. Pawan lu do tu mias tenung sia. Panari, dua berpanari nushi masa tu ipa wenai barai. Tapi ni jauh si lader ma perita anglo gupiat ke kaunji. Acici piba zilu popya ye nausau damace cuci liat cenderu peromeng lagu kanyu cawasu. Wila longjo shado. ยูเอสอาจารย์เราหน้าโกอาวมีบุอิดูพิจารณาผ่านข้อกฎเลยยูเอไอข้อการไอตัวไหนที่เราบริญญาดีฮะเด็กพี่ยูเอต้องจารย์เราหน้าโกอาวมีบุอิดูข้ากับพิจารณาหุบไม่หนอมดีใจแกดิฉันก็ชุกเรื่องโกอาวมีดีอะไรเพราะเราไม่สบายกูเว้นซ้ำอย่างตัวสุดดาวจ้าวสุอาป้าพี่อาตัวนี้ไม่ใช่เลยอาเปียโลเชไม่ใช่ปะ Orang di kalai na itu kami cenderu go tuita atap pimi cekai barai cenderu di lekro go atap tapi na itu dunia apa siwa agulah tu ini ladran tu resbi ye atane ladran tu re mukujur sasane kama
Anen jem songin jem jemian singin kono ba. Jesus orang sesan jem boh bungtin syazi ba. Dengan poro muka apsian pawane mitansu. Apa malle cewa pi songne kaunji tayau si ba. Ipo orang muk sebiji ku wenzane ka matai tambi me. Jesus orang sesan jem boh ma bungtin syazi ba mi ciao. Aduh be online a cishu ni deh. Ma perik damia kain sauntare. Mungkin sebiji ku le dika ni kaunji pebi sesane ka. Koraya alur orang ma. Kaunji menglapsi siwa. Yesu Kristo nama ne sukdown sekali wina sesambare pia. Amin. Wina jalo sura day wina biva me. ชิจายอาจารย์มูกาก้าวเงินนายงานโนดีทุดรุยนายงามชีอีสิ่งมาตานี้ตัวตัวดรุดีเมงลาชิจายอาจารย์มูกาทุดรุดีตัตตาเจนตุยอกจาลัดาสิ่งนุญญาติมวยตัวดรุดีเมงลาชิจายอาจารย์มูกาทุดรุดีปีดอกมวยขันยาจาลัดาพระมาเชปาร์เมโกสังฆเข็มมตัวดรุดีเมงลาชิจายอาจารย์มูกาทุดรุดีวาปโยเจนตุยอกจาลัดา ตนาสมัติโตตุรุติเมงลาชิจายอาเจ้ามุกาโตตุรุติตนาสมัติเชิงกูขยันจัลละจ้าสิ่งนั้นลมผิวเส้นโตตุรุติเมงลาชิจายอาเจ้ามุกาโตตุรุติพยาธิเข็งกูมียาจัลละจ้างาเจ้าเดนุกูเกย์เนียนเซยุยมามาเมลีอันเดียร์กาเตนจ้าโลกาเดนุติเมงลาชิจาย ชิจาโลอาจารย์มูกาเก้าเงินบนไหนเทนุอิจูนีจีลาบีเทนุเชกาโอทอนโดโปรเฟตุโกโทนีตูเนียนเซจามีอาปิญญาติกาเทนุอิจังดูชิจาโล เทนุโกมงโนตุโรอาจีซูปิจาโล
then I will now shed yen zed or drop up a yard cat and suit down jalo. A chamuga gang and monai shiga mudo de no paddy. Gaunodu do Macano drui podo groi negu tossido me. Shamato do Mapshamato drop podo groi mogu juazido me. Tojang gang and monai shiga mudo de no paddy song lend the needle. They know the less song lend jin shijalo. Tadi mogu down in Mimita, a chaco pimidu. Nago down in Muigu pimidu. They know they're the song the yap, she the law. They know they soap shall be a penko taru, a gounder, yak, pitale. Tomyamaka, gounder, munai, shiga mudo. They know party, tawe, gounder, yak. ဆိုရင်အပြည့်အဝတကူတောင်ခမရဒုဘောစေနိုင်တည်းအပေတို့စားတော့ရမင်းနီဟုအပေတို့ဝေးရမင်းနီဟုမဆိုးရင်ကြနဲ့ထိုရမြားကိုသာသနာပလူတို့သည်ရှာဖွေတတ်ကြ၏ထိုရမြားကိုသင်တို့သည်အတုံးလိုကြောင်းကိုကောင်းငင်မုန်၌ရှိတော်မူသောသင်တို့အဖသည်သိတော်မူ၏ထိုကြောင့်နှစ်ဖက်ဖို့မဆိုးရင်ကြနဲ့ နာဖာနေဒီမိမိပို့ဆိုးရင်ကြလိမ့်မယ်ယခုနေ့ဖို့လောက်ပြီ။သင်တို့ဒီအီလောကကြီးစားဖြစ်ကြ၏။စာမှုကငန်းကင်ပြောက်လေငန်းသောအရာတာကိုအပေတို့ရပြမည်နေ။ပြင်တို့ပြလိုက်၍ကြော်နေခြင်းမှတပါအပေအသုံးမြမဝင်။သင်တို့ဒီအီလောကကြီးအလင်းဖြစ်ကြ၏။ တောင်ထိပ်၌တည်သောမြို့ကိုမကွယ်နိုင်စီမီထွန်၍တောင်စီအလားအောက်၌ဖုံးအုပ်ထားလိမ့်မရှိဣန္ဒွေနာပေါင်းတို့သည်စီမီကုန်းပေါ်မှတည်ထားလိမ့်ရှိထိုနည်းတို့သူတို့ဘာလို့ဒီသင်တို့ဤကောင်းသောချက်ကိုမြင်စေခြင်းကကောင်းငင်မုန်၌ရှိတော်မူသောသင်တို့အဖအားဤအလင်းကိုလင်းစေကြလောမေတ္တာသည်စိတ်ရှိတတ်၏ဂျေဇုပြုတတ်၏မေတ္တာသည်ကောင်းပြိုင်ခြင်းမရှိ မမနာမရှိမလျောက်ပါစွာမချစ်တဲ့ကိုကျိုးကိုမရှာတာဒေါသမြတ်မထွက်တာအပြစ်ရှိသည်ဟုမတရားသောမူ၌ဝမ်းမြောက်ခြင်းမရှိတဲ့တမန်တရား၌ဝမ်းမြောက်တတ်၏မေတ္တာသည်ခတ်သိသောအရာကိုဖုံးအုပ်တတ်၏ခတ်သိသောအရာကိုယုံတတ်၏ခတ်သိသောအရာကိုမျောလင့်တတ်၏ခတ်သိသောအရာကိုသီးခံတတ်၏ เมตตาดีผ่องแผ่นจินตะโพนในอสินกินลุอีพระพัญญ์ตอละกาวမျိုးမျိုးသောသိပ္ပံအတတ်တော်၎င်းကွယ်ပြောက်လိမ့်မည်เมตตาစိတ်သည်လျှော့ဝှက်ခြင်းနှင့်ကင်းစေလောဆုံးရသောမူကိုဆတ်ဆုံးယွန်ရှာကြလောကောင်းမွန်သောမူ၌မိဝဲစီကတ်ကြလော ဤကိုချစ်ချင်းရာမှာပဂရိပေါက်ဖို့ကဲ့သို့တယောက်ကိုတယောက်ချီးမြောက်ကြလောအာထုတ်ချင်းရာမှာပြည့်ခြင်းမရှိပဲလျက်စိတ်တမ်းသဖြင့်အခင်ပြားရေလိုသို့လိုက်၍အာထုတ်ကြလောမျောလင်းလျက်ဝမ်းမြောက်ကြလောဆင်းရဲဒုက္ခရောက်သောအခါသီးခံကြလော အာဂန္တုတို့အားဧည့်သည်ဝတ်ကိုကြိုးစားရွေးပြုကြလောဒေနုကိုမြင်စေသောသူတို့ကိုမေတ္တာပို့ကြလောချိန်စေခြင်းကိုမပြုမေတ္တာပို့ခြင်းကိုသာပြုကြလောဝမ်းမြောက်သောသူတို့နှင့်တူဝမ်းမြောက်ခြင်းကိုလကောင်းငိုကြွေးသောသူတို့နှင့်တူငိုကြွေးခြင်းကိုလကောင်းပြုကြလောအခြေသူသည်ငါဟောပြောသောဤစကားကိုကြားရွေးနားထောင်၏ သောသူသည်ကြောက်ပေါ်မှတိဆောက်သောပညာရှိနှင့်တူเจ้าကိုငါပုံပြမည်။ဘုရားရွေးရေးစည်းသည်နှင့်လ ీల သည်ရှိသောကြောက်ပေါ်မှတိဆောက်သောကြောင့်မပြိုမလဲပင်နေ၏။ဘုရားရှင်သည်ငါဟောပြောသောဤစကားကိုကြားနားမထောင်ဘူး။သူတို့သည်သဲပေါ်မှအိမ်ဆောက်သောလူမိုက်နှင့်တူเจ้าကိုငါပုံပြမည်။ โอ้ยอยู่ยีซีดีเนลีลาดีชีโดเทพบอมาตีสอดโตจองปิゅเลจินโตยောက်ดอมูดีโฮฮอโร
Jermones we go Yatelia name Yadi do to Miyashi, Miminiama, Lapiabu, Abba Pilu Bare, Octamale, General Alu Yavilo, Yonchi Bare, Boroming Lavukaro, King Shukritogo, Getty Manshin, Shankin Pi, Yonchi, Lakambi, Nichim Mingla, can you be do to Miyadali, and Wenzaya me, Mingla Wip Shipare, General Mones we go Yavi, so in online Male, General Jude, Jinya Tare, Dime, Mimire, Latima, Mones we can sound Tame, Lucian Yonchi Bare. ဒါကြောင့်သခင်ဖျားရဲ့အသွေးနဲ့သားကိုလေးစားသောအဖြစ်ရှိတဲ့နေရာမှာမတရက်ပြီးဖို့မေတ္တာရက်ခံလိုပါတယ်။တချို့ဒူးထောက်ပြီးဝန်စားခြင်းတော့သူများလေဒူးထောက်နိုင်ကြောင်းဖော်ပြလိုပါတယ်။ကလေးသူငယ်များနဲ့နှစ်ချင်းမခံသေးသောသူများလုံးဝဝန်စား၍မရကြောင်းထပ်လောင်းပြီးတတိပေးလိုပါတယ်။ထို့ကမဟုတ်ကိုရွေးယူ၍ဖဲ့လျက်ကြီးစွာကိုချီးမွမ်းမိမှာဤမုန်ငါတဲ့တို့ဖုလုံငါချိုးဖဲ့သောငါဤကိုဖြစ်၍
tea do, bring any other pee, you eat out chalo, Nago, Aume, Yido, Kaga, Puja, Lohu, main domudi, dangered in the case, Sukre, Aume, the Rialia, Mones, we go to the Guasa Sambu, Yandua, and to the Guasa Sanjava, so. Jesus Demare, Mones Vigo, Sasam Bido to Miami Niama, Piane Tainai Babi, Jesus Demare, Mones Vigo, Pawan Pira, Ulinle, Do Ewen Edgua, Muni Chayo de Do Christine Midazu Pipare, Pawan Jengo, Piace and Kamji Pivasi, Cherutino Mapoma, the Jame, Durongwe Kaukamare, Dudonale, Puro Paso, Natchin Kaukamare, Puroneta Sine, Ewangali, Durongwe Kaukama Pipare, Kaukani de Chainti, Danche. So, on you, Tama, Gono, Chimon Jengo, Cherujaya, Babshepari. Oh,
ကိုရောအားဖြင့်အောင်မြင်ကြောင်းဓမ္မတရားဖြင့်ကြားရသလိုအဲဒီကောင်းကြီးတွေကိုလည်းရည်တွက်တဲ့အွန်လိုင်းပရိသတ်ရောက်ရှိလာတဲ့ပရိသတ်အဖက်ဖက်ကနေပါဝင်သူများယခုလည်းမိဂဟယလူတော်ငွေဖြစ်ပါဝင်တော်သူအားလုံးကျွယ်ဝပြည့်စုံတဲ့ကောင်းကြီးတက်ရောက်စေပါဤလူတော်ငွေကိုလည်းကိုရောအမှုတော်သာသနာတော်အတွက်ကျေးဝန်းစွာသုံးပါမိကြောင်းသခင်ယေရှုနာမအားဖြင့်ယူတည်လေးမြတ်စွာဖြင့် ကျွန်တော်အလိုရုံငယ်အဖြစ်ကောက်ခံပေးတဲ့ဖခင်ကြီးများဝရဝေငှပေးတဲ့ဖခင်ကြီးများနဲ့တကွဝရမင်္ဂလာဝန်စားတော်သူများသူသဖြင့် အားလုံးပေါ်မှာကျွယ်ဝသောကောင်းကြီးမင်္ဂလာတက်ရောက်ပါစေကြောင်းထပ်မံပြီးတော့ဆုမွန်ကောင်းတောင်းတူပါတယ်။နောက်ကိုဇော်လင်းသက်မိသားစုတက်ကျွယ်အတွက်ဖြစ်ဆွတ်သုံးသိပါဝင်မှုတော်လည်းကျေးဇူးတင်ကြောင်းဖော်ပြပေးလိုပါတယ်။ကျွန်တော်အသင်းတော်ရဲ့သာသနာပြုရေးကဏ္ဍသီးသီးမှာတချို့လဲနာမည်မဖော်ပြပေမဲ့အွန်လိုင်းကနေပါဝင်တဲ့သူနာမည်ဖော်ပြပြီးပါဝင်သူဆက်သဖြင့်အားလုံးကဏ္ဍသီးသီးအတွက်က
ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဘုရားသခင်ရဲ့ဆုတောင်းခြင်းကိုကြားရပါမယ်ဆိုတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဘုရားသခင်ရဲ့ဆုတောင်းခြင်းကိုကြားရပါမယ်ဆိုတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဘုရားသခင်ရဲ့ဆုတောင်းခြင်းကိုကြားရပါမယ်ဆိုတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဘုရားသခင်ရဲ့ဆုတောင်းခြင်းကိုကြားရပါမယ်ဆိုတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဘုရားသခင်ရဲ့ဆုတောင်းခြင်းကိုကြားရပါမယ်ဆိုတော့ဒီနေ့ကျွန်တော်တို့ဘု
Bye.
ဒီကနေ့လေကျွန်မရဲ့အသက်တာကိုရော့ကိုအောင်မေလျက်လာရပရမအောင်ဆုံးပတ်မှာပွဲတော်မင်္ဂလာဝန်စားတော်သူအားလုံးကိုတခေရှုနာမနဲ့ကောင်းချီးပေးပါရစေ။အွန်လိုင်းကနေကြည့်ရှုပါဝင်နေသူလာရောက်ပါဝင်နေအဖို့ဖွားအဖေမေဒေါ်ဦးလီဆရာသမားမိဘညီကိုမောင်မခလီလူငယ်လူကြီးအားလုံးတို့ကိုကောင်းချီးပေးပါရစေ။ဒီကနေ့ကျမ်းစာကပြောပါရစေအေဂုတုနိုင်ငံတနိုင်ငံလုံးမှာဒုက္ခရောက်တဲ့အချိန်မှာ ဣဒရီလာလူမျိုးတွေတိုးသွေးတုတ်ထားတဲ့သူတွေရဲ့အိမ်ကိုဘုရားသခင်ကအံ့ဩဝေတာဝန်ယူမယ်ဆိုတဲ့ဂရုတော်ကောင်းကြီးကိုပြခဲ့သလိုဒီကနေ့ခေတ်ကာလရဲ့ဆိုးရွားမှုများပေမဲ့ဘုရားသားသမီးတွေရဲ့အိမ်မှာကိုတော်တာဝန်ယူပါအဲဒီသခင်ယေရှုသွေးတော်ဖုံးလွှမ်းခြင်းဆိုတာကိုကျွန်တော်ဒီကနေ့ message ကောင်းကောင်းရသွားစေပါတခါတည်းမှာသူများဒုက္ခရောက်ရင်ငါရောက်မယ် သူများခတ်တဲ့ချိန်မှာချောင်းစီနိုင်တာသခင်ယေရှုပါသူများတွေသင်္ဘင်းရိတ်တဲ့ဝင်တဲ့ချိန်မှာကွဲကာခြင်းပြီးမှလဲကိုတော်ဖြစ်လို့ကိုရောနာမှာဘုန်းကြီးပါစေအဲဒီအသွေးတော်ရဲ့တကူတော်ဟာသင်တို့ပေါ်မှာတက်ရောက်စေပါအထူးသဖြင့်ဒီကနေ့သက်ကြွယ်ကြရာအတွက်ချစ်တဲ့စိတ်နဲ့ဟိုးကျွန်တော်ဒီဆောက်ကလေးကနှစ်ထောင်နှစ်ဆက်သုံးဂျွန်လာတရနေ့ကနေပတ်နိုင်ရိုက်ပြီးဆောက်လိုက်တာဒီကနေ့တနှစ
Piashin, Pawan, Edu, Ah, Longchu, and what Pizzon, their county, Tayosiba. Lolose, Chan, she did think they are goose, or Jimmy, to lay Payan the ganga, Shimpy, me, Jello Gronama, Bunchi, Bazi. The young Gura, Name Popia, do the Chulen, Name Popia, Diga, Piagin, Tibo, Yichi, so be Chitters in it, Pawan, Edu, Mia, Tigli, Shanley, County, Piro Muba. Chanzaga, Bevala Pira, Nyava Domatiz in it, Diga, Guro, Tibo, Lure, Lupiovare. Guru Tijin Jiao Guru Kangji Piva. That's where the Mahobene, Charity Egon Gana Dwale, Piswa Piva, Wene Don Nentirane, Midanzu, Kimonde, Tadmi, Niawe, Teta, Lungan, Chuewa, Pizone, Kangji Tayo Siva, Mount Chede, Guchanduma, Masa, Alumboma, Kangji Piro Muba, Piashin, Yet, let all the Alungu, Soundtainba, Tutme, Charu let Loma, Jama, Jen, Anne, Ron Dumiago, Jama Siva, who say, O Mama, Chi, Nere, Dure. To be Kwese Kutamu, can you read today? Yoga Bounzo, Ugama, Chiviati, Kanzani, Redu, Alo, Yeshu, Namane, Jamabazi. To be true time, even let Loma, the internet line, Macome, Vivian, Mayare, Yeshu, Namane, Pian Yaziba. Facebook, the YouTube, my need, I'm the Yanare, break that day to a Pianle, Sempi, Angurobe, Lubido, Muba. To be true, Muya, the Pitajang, the Churi, Tokwiri, Pilia, Nasi Daru, Changsu Daru. Dani Pinere do the Alungule Jamaziba, Yiji Shanyani Mapi only Piashen Quakaba, to be Pubi Mugani, Jojazi Lu, Jesu Tenebia, Salabirole, Loa Imiare, Kangji Piva, Munai Piapiaziva, Jordan Bima, Muyadi, so Twilon, Togui Piatana, Chaviare, Kalidi to appear at the Lung Quakaba, Napan Savido, Chang Didigo, Tachame Kali, Alung Pina, Daji Piaziva, Jordan Omale Kali. Naya Niva to a Verozua Kalidi to a Luade Kalidi to a Sau Keran Boba Kalidia go down down when no nature Mita Piabu Pinsenere Dia to a Le Piace and Kangji Piva Pia the Ken to be Gunire to the Mayito Piva Sipuejan Piluan Pong Shanire to the Biuba Kimwe Ziva A Chinchanire to the Lumia Ziva Sipueri Yatan Ziva Malon Choneni Arima Lon Chomu Piva General Sanzia Gonzo, Sayabi, Messiah,
Dikini muni shen alung kaungji pi bari. Do Christine kua muni chau do tu alung kaungji pi re. Mingla nipale chau de ulin len do iwin mitanzu. Mingla nipale chau do atidi po ma chue wa do kaungji tayyau si ba. Bono wanzare tu riye chan shire mitanzu de nite mu pi ba. Shai uti ha bono wanzare chan chau. Chan shire sema do tira chune kua kemon de tazmi de amyuri alung nite mu pi ba. Tiaye leto alung go sang tim ba. Semai Dr. Kin Chuti. Jonathan Erqua, Midanzumia, Alun Kaunchi Piva, Piat Geletto, Sante Madigni, Chimwanjare, Grotash, Didan Shinshine, Wayan, Kuam Yumasa, Roti Katyare Pue, the Sure du Plimoma, Usaune, Tentaumia, Chidan Nautan, Lera, Apchi du Kapa Gemata, Winchare du Chuzo, Ekane du Prison Worship, Usaundo du Miamasa, Alun Kaunchi Piva, eh? Did we digni like Higa Pianet, Yakshire, Sia Sota, Gigontua, Wantare, Sia Kia? ไลโกคีเซออมเย็นสวาเปลี่ยนยောက်ดูเสียกูจำมาเจเนี่ยมุรอเมียมาตาอยู่ตองปิวบาเสียสีคันนี้เนี่ยญาติไร้จรุเต็นออกมาสนิทตะเนงนี่พรีซอนวอร์ชิปเสียสีคันเย็นบ่ตาอยู่ตองปิวรอหมู่บาลาเมปัสสนิทนี่ชื่ออันนี้มะนะ9นาทีตัดจ่วยพ่นป่วยออมเย็นสวาปิซงสิบาดิกนี่ไล่บาเมตุเมียตัวจรุซีซั่นบีขอตัวได้คามาลังคีช่องลงโทนี่กั่วกาเลตะนี่ลงอย่าดีดูตายาสิบายะนี่สุดท้องนั้นนี่อ้าลงนาญองเนี่ยเมียมาปีเนี่ยกบาจีบ่ตุตะละกา
ဘုရားသခင်စီရင်မြတ်တိုင်ရင်မှာဘာနဲ့သွားလဲနည်းနည်းထိုင်ကြည့်ပါဦးဘုရားသောတာကောင်းကဘာကြီးဘောဓောတာကောင်းအသင်းတော်ရဲ့အငမ်းတာတီးတီးတော်တာကောင်းပါဝင်တော်သူတီးတီးနဲ့တကွာသင်တို့အားလုံးဘောဓောမကုန်မခန့်နိုင်တဲ့ကောင်းကြီးတို့ဒီကာလဆင်မြတ်တက်ရောက်ပါမိအကြောင်းထာဝရဘုရားသည်သင်တို့ကိုကောင်းကြီးပေးပြီးဆောင်းမတော်မူပါစေသောထာဝရဘုရားသည်သင်တို့အားလုံးကိုမြှောက်ချီ၍ကြွယ်ဝချမ်းသာခြင်းပေး
ဒီနေ့ပါစေတော်အာမင်